Andhra Fish Supplier Association Dimapur pra Sunday din koishe ki association pra mas bika te bandh kuri kene thaka toh May 15 pra khotom hobo. Dimapur te press conference lua te association pra bandh rukhabole faisla lua toh janaishe. AFSA President Kugale Chisi pra koishe ki jua bar mas godown te galat kam kura ke giraftar na kura tak factions khan kun ke bhi cooperate na kuribo. Etu logot President aro janaishe ki mas khan toh bhal pra seal kura box te ane aro FSSAI bitor medical teams khan pra time to time check kure, etu karone dawai khan istimal na kure. Etu logot DMC pra market te mas laga dam kiman banai kene ase, etu hisab te hi mas toh bikabo koishe. Been nearly 10 days. Public la daily consume kori thaka la saman ase, fish etu tu moikhan daily khai thaka la ase. To public khan pra morom pra etu tu fish tu khuli dibi, moikhan lote ahi jaise. To moikhan bi problem etu solve kuribo karne public khabo napara bi moikhan bi dukh pai ase. Aru moikhan bi toikhan lote ekilote etu te ase. Kile moikhan bi toikhan public khan ekla hoina moikhan bi manu ase, moikhan bi khai ase. To we need fish back to Dimapur. And not only that, the daily bread earners, because sob manu etu te survive kuri ase. Sob manu tu nohole business etu, some are hand to mouth. Aji bikri kuri na, aji kha la manu khan bi ase. To for 1-2 days tai khan bi kiba tu survive kuribo parise. Hoile bi prolong kuri kena 7, 8 days, 9, 10 days adu tai khan bi napara hoi jaise. 3rd May te etu incident howa pichete moikhan FIR lodge kuri kena, thanks to CP team, SOT and Urban Thana, tai khan pra moikhan ke bishi help kurise. But we still haven't got the culprits. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.